E o tātou tūtulai, moli mai le sao o tātou tinaia Naomi. O le mea e te nofo ai o le tua o le whāmavau lea. O e o nā lofo ia au o le whāmavau. A muia e whānoa noa. Awa e whāma whanawhanaina i lātou. Do not let your hearts be troubled. Believe in God. Believe also in me. In my Father's house, there are many dwelling places. I am the resurrection and the life. Those who believe in me, even though they die, will live. And everyone who lives and believes in me will never die. Ele mawhai ele oti, po leola, po angelu, po alii, po e malolosi, po mea nei ona po mea atali, po le mawalunga, po le lololoto. Se tasi mea na whaia, ele mawhaia ia mea ona whātea i saina mai i tātou. Ele alofa o le tua. O loia ke wiso Yesu lo tātou wali. Awa ele aiso tātou e ola mo ia lava. Ele o tifoi se tasi mo ia lava. Awa a whai tātou te ola. Tātou te ola mo leni. Pe a whai fōi e oti mo le ni. O le nei, pe ola pe oti i tātou. O tangata lama o le li i tātou. Awa o le mea lava leo o maliwa i ke riso, ma ua toe tū mai ai. Ma ua soifu ai, ina ia whai au ia mali i e oti, a toa me e ola. Ia whaafitai o le tua le tamao no tātou wali. O Yesu ke riso. O le na whanau whawina i tātou. O naolo nā lofa tele. Ina ia iu i le wha moe uola. I le toi tu mai o Yesu ke riso na ie uoti. Ia iu i le tofi e le pala. E le aisi le anga o iai. O nganga o e a mia tonu wa lea ao le tua lea. E le toi o foi a te la tau se mea tinga. A ua pe la tau e woti le manatu e valea. Ma lo la tau wha ma vai e pe o so la tau malaya. A toa mlo la tau malanga e se atu. E peo la tau wha umatia, a e peitai, wa iai la tau, e lo la tau manuia. Lo sunga taitai malun nei tā puinga. O lewa tau mai le sā. Wharitua le whionga tia kono le tina. Ia awa ana toi Sauniga ni nei asu. Whaafitai.
Lola I lalo whawhitai. Soafo Iesu Keriso le au le kalesia e. Pe ilo leo e whai masui o le au whaingaruenga nei le. Suato sunga I Toeaina atu iso poanga. Sunga I whai au ia John Ahoni. Wa vei mātou e whai masui o le kalesia e taitaia to e Sauniga o le whaletua o le sunga I Tiakono tina ia Naomi whātuatu. E whatalofa ma whawheilo ia tua I le paia malmamalu. Wow, whanga poto poto I le neitai au o le to e Sauniga o le tina. Le paia malmamalu I au whaingaruenga sunga I whawhengainga ma whaletua. Paia o rotu mai kalesia o wo mai masani o paia o malmamalu I a inga toke lau o le tina ia Naomi. Papea foi le paia malmamalu I tapa au ma inga ma malu foi o Samuelu poto poto. Patalo fat foi paia ia inga na lua. Lo fiongali malmanu ma le nofa alo. Ia ai mais foi o a inga na lua I o tu sama fai ngā. Soafo Iesu Keriso mātou te whatalo whatuai I le neitai au. Tato o mai le malu malu I le neitai au e sami le soifua ma le ola. Na foina mai e le atua e ala ia Naomi. Soifua na foina mai o na matua. Soifua na foina mai lo na inga o lo na toa lua ma le whanau. A soifua foina mai e le atua mo lana whe au ma lana ngā ruenga ma le kalesia. Le kalesia sa au auna iai o ia I tausanga I tele. Ma leo tātou o mai e sami lo na soifua. Wha foi le vi inga I le atua o na o lona alofa o lona whamaoni. Ma mea alofa na ia fo ina mai I le soifua ma le ola na tu ina mai mo I tātou. Lea ua whamanawa I le atua ana whe au ma ana ngā ruenga. Au nel to e tu ma le ola. O le whatua tua mai a te au eu I lava I naoti. A e ola lava ia. Tangata ola uma o e whatua tua mai a te au e le oti lava e o I le whavavau. O le ali o lou leo leo ia. O le ali o lou paolo lea I lou I tū tau matau. E le taia o e le la I le au. Po le masina I le po. E leo leo le ali ia te o I mea leanga umalava. E leo leo mai o ia I lou nganga. Leo leo le ali I lou fafo ma lou fale. E a mata mai nei lava ai o I le whavavau. E o tātou tutalo. Le atua pai ae lo matou tamao le na whaia le tangata I lo lava whātusa. O le foina e manawa I ai le manawa ola. Ma e au mai lo nganga e whesota I ai le tangata soifua malawa fio. Matou uru fale mai lo malu malu I le neitai au. E oi o whanoa noanga I tu aso e lamatia ai o matou ola. O matou o mai ma le mauti noa o e lava o le atua alofa ma le atua anga le lei. O lawa fia foina e whetalai ala I lo lava alo pele o Iesu Keriso. O e ua tinga ina ma mawhatia I a venga e o atu I a te oe. O e foi e mauailo matou malolonga. O matou o mai le nganga o le vi inga ma le whanetanga I le neitai au. Te o matou sami ina ma whafo I lau a fio le vi inga ma le whanetanga o na soifua o le tina ia Naomi. Awe mailo nganga I la matou tapua inga nei. Whai ma vi inga ma tau langa I lau a fio no lo lau swafa Iesu.
Amen. Nā tātou vi le tua i le pese se lau tōs fulma le valu.
Tātou te mōli maunai le soi fua le tina ia Naomi. Ia mai lava ua fua e. Ne whionga e ali malmanu e. Mo mōli ina, mōli mau whaiu. E ona soi le male mōli mau le whaiwhi au. Patalo fatulo sunga Toeaina, sunga Nove, ia whapepo le sunga Toeaina tusipoanga. Ia mesia sunga Vailaau, sunga Tiona holi. Ma loso I fua lau lei. Ia mesia fo io se fua mau o mai le tua, tato dia ini tai o fau. Sei whaapelo ia tungo mole a inga si o tō rua. Maloni, nak talo fatu te sofa malu tatu riki, dua tatu dia mai tene yahu, toe Sauniga o te matua ya Naomi. Te moria tua te ngang whaftai, o roto langulangu, ia masi o roto wha mawhanwhana mai, kuarangona I hoki te mawhanwhana te roto. Sunga Toeaina a tuisipoanga me te ngā luenga whaka mawhanwhana ia e maise fōi o amanoa ko mwhai na tukuin mai tātou te mahutai te aso tenei. Oma. Se I whaisau mōni maua wingan mā mawhtanga marutu o rua. Natua Tele muri mau sa whongaina le pōrsururu I le mawhtanga Naomi, I te tonu o le kālesia, I te tonu fo I o ngā ruenga I a maise o whawhatu o le matauainga. I a si au te mai mōni mau, o te tonu lava le matauainga, ma mawhtanga ma roto o rua. Na mawhai poipo ma Naomi le asa sifuru no Nove mai le awha iwa se lau fiturua. Na staimi tarun manufu. Ia whamanuia le atua o mawan matama matua. O le matama matua. Na whanau la sorima o te sema. I le fiturua. Rono ingo le awha iwa se lau fiturua na mawhawipoi. A la sorima o te sema le fiturua. Ia no mawena matama uru matua. O le mawhanau e tō wha. E lua tama lua teine. O le lua wheru surwha. Ia na amia ia le atua le. Lona lua whanau. Ia on mai ia le tasi. Ia ngā soronga la vele le soifuanga. Ia le o lua wheru surono. Ia le ua. Melanga tina o le ainga. O le amatanga ma ainga. E le o se o le mtua tele wa vitauti. Na nofo Naomi ono matua e Samuelu ma Naomi. Ia au nofo fo i o matua o sela mtaudidi. Ia pe ila lena ma pue ina uman ma fai vipu. Ia ni ma whanau. A whaiwa se lau fitu whana mau e se mai loe whaida ma ainga. Whauru ma ainga msi o tōrua. O le matua te rea le whawhita audi in tupu. O le whawhita audi in tupu ma ainga. O te whawhitai o Naomi. O iai alo te tenunga. O rao me alo whanau mai e le atua. Ma fu angalo tala. Salo pe tuiti a tolta sanga ma mafuta. E le se mafisota inga.
ono nila le tu, o Naomi, e le leila na fato e lau, le leila inglisi. Wow, e le leila fa Samoa, ai le leila inglisi. O le mafu angana na pese si maho e tati e ba, e fiu e tau, e sota inga, mea le tau sota inga o ne ngangana, o ne ngangana. Ha tau mo fai pea, tau fai te talo i le hatua e fai o le nau mai o Naomi, ia mawhanwhana na mawhtanga, a lo fui nau watu, ia mawhanwhana na mawhtanga, a lea ta atia poloka le rua, o le ngangana. Ia a fai a Naomi e nan whatu e lau, pe nanu fui. Ia nali ioia, a whasa mo atu e Naomi, io le narawa, ali ioia, ai di lopo lai mea lai mana oi. Taimi rea, o lai o te prestene na matou te lupou, o lo marosi e le wha mawaponga le o te lupou taimi na. O i tonu lale na musu ina maile ia ue le tua mu. Tatai e ina. Ia ona mamai tom whaia e maile i le o te lupou, e matamudi ia po i ana tom whaia e toso mai mamai e le o te lupou. Ia, ua whaiwhai ua amatan fia nā mi lau tarpu. Ono nai tina mātutua fo ima. Ma e ngā soro mai Samoa nā taimi ua. O taimi na o lai la iti ia. Lea tina e le kalesi e alai whanau puto a tau amata fo ai. Ia pe o nai tangata mātutua nā ma. E nau mai Samoa nā taimi. Ia leanga whai lau tarpu. Ua aloru amatan na masani a Naomi. I tina ma tangata fwoi lau taru. Pe ua amata na mawhanwhana e fwoi mana na mafuta. Ia ua amata fwoi na lea toi mana na whasamoa. Ia umana tai lau taru. Tai lau fwoi pese. Ma te umai lau fwoi pese. Saba wali mai kena skuik kai mi reinta wali. Ia umana lau fwoi pese. Tai atu la o ngā sa. Ma te umai men mawhana ure. Ila o ngā sa ia sa. Ia ma toso me ia manau, ia alu avel ta whanau uru, senga pila ia o ngai tamu. Ia o ina foi la pena, o masani foi Naomi foi a onga. Ia matini ma whanwhana ia le, ma whtanga mana tina foi le kāresia, wai aro lofa ia na tina matua. Ia, ona o i foi na foi a onga la onga sa, ia amatan faso solo tu maftanga tina. Wa ye futina o masani ye ma fia ye. Ia manga lua tu ya. E pe ole amatanga minha na wa le le masotanga, wa le le fo ni ma inga nga solong. Ona o mata foi mal mana mau. Ia pe on melena o ma fa fo na le na ye. O Naomi o la me aro família tua. Awa ana le fi mana ma ile amata atunu ma le a wai fa tasi lo to ya tia ese ai ai longa e fa pene un lo ia o so sani me le nganga le di awala me fai on fai e so tainga ia e o mana ile so nei le o fa ma vai atu tina ai wa tau mo wala to ngana ngona fo nei to te watu kenen skuika, can you have a change? Yeah. O mena le la faso solo enu mea. Ile mama ftanga lai. Au hasi sama o Naomi, o le mafan fana yo la to maftanga ma ona uso ma o se ainga to tele. Fana u Samuelu ma nao. O le mafan fana i fer faniri. Le maftanga. O la foi te no fa moro mafofo. O tu lo wala ainga, tu lo tato ainga o ma sani foi. O lo wa mafofo o matu mo io. O Naomi o no so mo na tuanga o le to tele ia. A maone ia. E se la lofo o le vai na a si le to ina lo na lofo e te. O le hala mawhanwhana fwy nāre, mātou maftanga.
Ia ona rua ia rua idea. O te manava mai disi aso. Ua vela tu le kuka nao. Na to rua ma umata mai te to rua le kuka lai fai. O le mtuate dea. O fatu fea fai na me ai mtuate dea. O me ta oli. O le mariu o le aingolu. O le aingolu tama. Fatu o. Fatu afai mai ana matu se ai. Ese mai lan matu ainga le. Ya Samuelu manam. Maolo. Ya, sto ino te aku matua. Te aku matua. Ya te kainte nana. O iki mai awe tena. Te mea kai. Maolo. Tu so mai ainga fia be. Vailaau i Naomi ma. Ia matou mafuta fo. O fa longo tua. Ele ai pe uma sele. O lai sa o lai e ala ainga toela. Ai sele le ngafa lai muia. Me me o lai ainga non tama. A fa longo tu le lungo tanong. O lai ainga non tina. O le tangata o le tausu o le wa maten tau alue. E su e le fa peu ai o mafan tele maftanga ma fana u la tu uso e fana o Samuelu ma o le wa matana lu tau su e tu nu si ona so tanga yu ai na moni la yo no tama ona ma tua ya o termina ele misia o le tau mai al muri o le po la fa tau o la ingo tina ai ma tu yo la ingo tama ma po fa mi o la ingo si tinare o la ingo si tomare e ma tu o la ingo lo tu ma me lo fa tu lises pa me o la me o fa la me se ai so pa peta o ka ki o le man ma pa me se o le ka su e ko le inga o fa tu lo ya e le faina o la inga tama po la inga tina e la inga uma o tu me ia na ia le lunga na e o me termine po a me tu pu aluana e mate ua e te tai e tua ia ma ia atu fia fo ia ma sane vo ima na ia fo uso mtu fa fina mai yo i maftanga whakaofo ma tafu na mau o maftanga whakaofo mau pa meta o maftanga na whakaofo ia hao o le si pu a kor ka usang e foi mai ka on mafkanga ka va ai sia mai on mafkanga la ingor kinga ai on mafkanga le o on mafkanga la ingor kama va oi on mena ka ore pa umul lu a ia ka foi mai pa malus ia tulanga na ye o te mana va me lisiaso rai fa sanga ia tu ia Naomi mo tamaro ya o sa role e no fono forasta ma sto in ile muk ala en fono Naomi de tiru o vai atua ele pe ele fia foringo e fa no to in al fa no fo Naomi mele sa wala sto in ma filo ma tal no o fa tu Naomi se o fai putir per me se o fai lu puki e tan nome lo stamaro stoina tan nome ma fa soale ma stoi per me lo matana to i fa malu lot o sori mai le lo fale ona ila mta fatua ele fa io me si le utato fero per me o no so nei to fe tu fam tananga il te mai taina ala o te vatu no fo ilu mole o se ti no no fo foto dum tu dum bu ia fa matala mai lo sto indale le mafu angalo no ot me sto in o Filipo o le tamamo io o nao ai la le mena o fa matala to in nana i taina me ia então foi ele se agora foi isso mas tu tá não e a algo o le fifi fa le sa usi fai ska ko kala mas ko ia sa was ko inga
Ka malu dua koe ka kou. Mafka. Ai me sanga I kako ai. Pe me siko inga. Ia, bai. Inga me o fa pe ai o sa ko ba ku o afi. Pe ngo sa fo I e fa ale anga le va o nga o mima. Mo no matua. Pa wal me ngo o mai. Wa leva ngo fia o mai. E fa ilo aku ia nga o long ka mamo. O Filipo. Fa. Ia me si fa ka yo nga o mangingo man lama ana fo yo lo o mai. Ai so merka nga. Wa eru ngo ka ia nga o mima. Masa mo de karngo o le ya la wolanka. E la o lo afi. Fe me sko e le nga na no sa wai. No sa fa ilo atu ya oi. In e Silvia. O lo tama. A o te lo tu ma fa fa ave oi. Pe fa se hu lo ma fa fa. Ai le nganga na le o mai fa ilo atu ya o la fine. Bueno ngona lo le momo lo to ele na un lau o Toeaina. O le awala sa awala sa wi mama o le fia fa ilo ya Naomi o I orun. Ya pe masina ma tau sanga talun to fo Toeaina. Wa no foi akilan. Ya e mo me talo muri. Fa kule na vai la waru ma fo o siu tama. Ai sam ma fa ma fo fi fa ilo ma ya o le lo ma ftanga. Ya sa finga ta. Ona ole popole fo yo to ina lo ma tua ma. Ya Naomi ma Samuelu. Ya nan tam foi pe e sa ho le awon ilo lo ma tua ma to ina le usau ya na. Ia fa tatu o fa lo tu ma to ina. Ia o le sina ma tu lo ma tan no ma to ina ma Samuelu ma Naomi. Ia fa sa wa il to ina ma fuanga lo na o mai. O le fio mai le fa lo mai ya Naomi. Ai le fa pe o sa e vatu pe sa o to di diu ma fo na. Mai ma ftanga ma to ina ma lo ma tu. O Naomi, e tele an taleni, o stanga taleni e tele. Tu sa e tolu o fufa e poipo na su I a Naomi. Talu na su. I o nahalo role fa me ua mai ei. Fa me ua mai le wila le lau su. I o na mafua I rola ne toi. Fa I a nanga luenga su. O Naomi fu stanga te kuka, le tele na kuka ai si le fona leilan fautua o stanga te fautua le tonu al maaing o saunio te aru se mea e poti sa fo lotu o me mo mua ti tiro ina ami ura bra le finga ura bra o ia pa wan me ia mauri o fuaru roa ai atitino mina mi la o sa pesi me le leilan vai val au me tora ia na ora tu lola to sol of fa role of me di o pe fa tanga ta o di ta mi lo se ti tiro mai ia na umane o fa ia mete pole foi il la vai o mena la to so ta mai vai e tele popole la o il maro ai e fai tio mo tanga te fa pe a fe e to luone te mano ele se purani o foli e pe fa pe na winga a o foi na foi se fono le lo tu ai ma te tele vo so mana tu e fadi e ma te tu al fali non fa tuanga te un fai e lo le va mai stangata fai lori te utala foi te utala mal faro yang e ma fan al maftang ia te mi e fese se e manatu mo o fatu lo ia na vai o e se foi a mo tangata ai se me te na oi te utala I mo fono a uma e ta tia me fono I fersa ia ta tu mo fa ia ona na nga fautuana ta te
Na ngona e alma fanfana te reo tei. Yo te milane le ule si fotu. E pia rwa a fwere le ule stapi de arua ta mi mirisoro. Ia e whana ngona ngo. O le tō te reri. Au nofto ta sia la tōru. Fisosoni mai. Fisosoni mai. Ia e pia se whamtalanga na tu se mana mawhtanga mno tō rua. Pia no whatu. O Naomi whawhatu o le matou whare. Ia nau o tō sirfia. Ia o whaifo i tatou muni mau. Ia ala whamtalanga. Ia e patino e tonu ole. Ma ua mawhtanga whare rungari. Ia man mawhanau. O le mawhanau e tō avalu. E tō whan mawhanau. E tō avalu ma se whamulumole le whanau e mai lumone. O mai. Se titilo tat le wale au fia. O tō ora atau sia nea o te mile le toi. Ia. O le maainga lea. Lea o lo ainga na lea. O neita moiti. E nofu i o kilani isi. E whawhanga atua Naomi nei. E busawa. E tateita e vo isi taini. O le vidi mai a se tupe se whatau. Se whalawa. Ma se susu malani sa kamai. Aru Naomi lafo. O whak. E karako fuku la wes va ngau e makua ga mi fmei. A e fi ai e de sik ngaka so song me ya. O la no me ai. Va ku o ai. Ya. E fa pengano ia le fainga ngau mi fa te mo tinei. Po fe me o ia man na se me. E fa ia e vidi me aru na mi fa. Ya, le la o matu na mi ya. Le la ai no ya. Ia tau ia rofa mai le tua. La tau maftanga. Aftai tele ai lotu wanga leimu lotu alofa. Ia me se foi o soni mai te mfanga ta. Ia wala ngona ai foi ma fanfana. Ia rofa mai le tua. Ia patau nu manu ia kufuanga toi. E la fana una mi le fi fa ila mu mau. E tsofa manmano tato li e su ke visa. Fatal fatu e lau sunga taita. A meset pai a maurunga wa fia putu mai nei tai au. A lor soi fua maua malangi ma. Fafta e tfoi lau sunga le. Toeaina mo le ama no tuina mai. E faise moni maun ma maftanga martina ia Naomi. Wa e tau le tau wale lei. Wa hi uia te ore tau sinionga. Wa e tau fiu por fatua tua. O le nei. Wa te uina mo o el pale o le amioton. Fua ina atu ia te oe i le lavaso o le li e whamasino. Whamasino amioton. I le ngata fua ia te oe. O i lato umma o e fia i lona whaani mai. Ia mo e ro ele o sila fia lo whata waa. Ia o lo ngō kāris. Ia o le tō whina o da whiunga ia lima ni man. Ia whana ua lo tamā. Ia nā matal mātou mawhtanga ma lima ni manu. Ma nā aumi le tausanga luafe luas. Whai unga luafe luas food. Te iau o ino to e fōi au kilani. E luafe lua toro. Ia nau usau i nei Wellington leo no ngā luenga. Mātou nofo ai lava marito ina malo matua ia ma Wesley ma le. Ma anti a Tessa. Nā tausanga sa mātou mafutai. Sa umoli mauni nā iwinga tau sa fia ori tina. Malona soi fuanga lue. Sa le ngata i lona tau tua i tono la mātou ainga. Ai whapea fo i tono na e kare sia i porua nei. Si tina e alofa wha maoni.
Pei lava le whainga o maa ua mauesi. Sana whanau moni na whanau mailona manawa tu lauro untu ma le afi. O le whaapola kalame ina o le mātou nofo i tono o le mātou whale. Whai uma le loma tua tono. I ona whatua whai mai voi le ia te ia mātou mapā. Ia le mea taun whai. Ia whatua mātou o lea whai. Ia whapena lava. E i taimi na umai ai. Ia mao ma le loma tua ave a whale mai. O wesi foi. Ia alu lawa si loma tua e ave le whale mai. O se tina e whaitama le lei. Ai e ona winga e whaavivi. Whaavivi i lana whanau. Whaamauninga o lea whamatalanga. Whailau whaunga i au kilani. Ia. O wad whapea lea ruatu. Ti ngā le mamau. Ia lotu toa silo matua. Lotu toa silo matua wai le whaamoe moe. Ia ufo i mai. Au maua tala na watu tau tusi le sunga le au sosoani tu fau. Ia mo le whaiunga whapea. Whawhia nei loa tu fau. Ai lei loa. O sa walo matua tau i whaia onga o le aonga mataro wha ulanta mai o pirani. Ia. Umawoi leo wha mawai nganuenga o walu i Samoa. O walu Samoa wha au soolo Toeaina e tala pea. Ia. Maua tala, maua e lumatua tala. Ia. Vili atu whai mai. Te makua e koa kele. Ia. Whapena alawa lea. Ai ke umakala ngua mai fwe. Ma sia folau pola so whai mai. Sa walo makua i makua aunga whai mai. E wakare pe ala ukama. Ia ona winga whaavivi. Ona winga mi mita ilana whanau. Ona winga na e whaingata i ona whaangalo le tina i o mātou loto maanganga. Moni eile. Me sa ia tāwita ina o oti o nā tana masau. Wa mali liu toa. Wa mai mauai au penga le tau. Naomi. Sauia oi le tina pele ina alu le Vailaau mai o lowali i ate oi. Ia tafi mala lau whainga malanga. Lo mori mai o lo whaanga o nei o mātua. Ia meso le tātou a inga o le paau mai o no le uti o le taimi. Ia. Mani ala sunga tai fa per Sauniga. Ia e ola fa tau wa fa tai. Ia i lo wawa ma lo whaalo alo lava. Whaatalo whaatuai lau sunga i le taitai. Lau sunga i le whaiwhi auto i na malo lo man malo. Ia ai mai solo au wa. Whaatalo whaatufoi. Ni solo au whainga luenga pa ia. Lo tatou mafutai. I le asole tina. Ia whaatalo whaatufoi. I le tuangani nei po le whionga i ali manu whaapes whalau whaanono. Ia ai mai se le tatou e kālesia. Ia maa inga ngalua. Ia motul pā ua i loa. Ia olo ni tangata o filiata. Lene pilitati mai le whioanga o Saulua Fata. Ia, on mata o malanga e o mai au kilani. Wha malulu atuai o le maua mai le family service o no nisi o tuatuangia i lunga. Ia, o se o tuangane nei. Ia e tausonga nai o mātou tua a. O ia whaavae ma ne o mātou mātua.
na close mātou mawhitanga I Samoa, o na sai vailu tai lātou, ia taimina o loo whaiwhi au na I mātou grandparents I Satapuala. Ia peo nana malo loa ia matele ai na o atu ai, ia vailu tai o I tua I saulua whata. Ia ma mātou mafuta ai, ia mau maia ia I Samu I nei New Zealand, ia whaavae male to whine ia ainga, hi leo so ia ainga. O auna o sau, mai Samu ai la feiva se lau, wasuon male ono. No whale au kilani, ai tu langa whale ainga, ia o manao o te sau lalo nei, ia ainga ma whaavae le feiva se lau, amtanga le feiva se lau valus fu malifitu. Ia ona o sa wai lea no foi le I leuso ia ainga. Pe tai ane, ua o atu le tuanga ni neima tina ia Naomi. Au mai au matou mafutai e le tausanga atua. A feiva se lau valu fitu, se ia o ile a feiva se lau valu sful mal valu. O Naomi ma whaavae na whaiale ma whaipoiponga. Longo nai lava le vivi I le atua o Naomi ma le tūlanga fo I sai ai nā vaitai. O se tina e tau saafia, o se tina e anga malu, sa leo whata o no mafua nei tau sanga o Naomi. E le taimina mātou mafutai, whato a tolu sfulu montu. A o Naomi na taime pea o tina ua matua. O lana whautua, o so se mea e ia Naomi uma. O so se sia e ulu matu I le whale I waspite, I le tasili matasi. E alu le taimi e taa se fulu lua o whaia ia e vanga. E le haisa se toi fialu I whafoma le whale o whaavae ma Naomi, ona o tūlanga I le tina. E peila ona tā ua e le tamā. Ona na o whanongonongo mai le Pole Family Service. E le haisa sina tā ua tā leni a Naomi. Yes, o le sui. Le lei o sui Naomi. Naomi fo ina whaia uma ia ofu o le laina fo I o le maas. E o le kuka Naomi. So se kuka o le baking o mea uma. A whaia te alu I whalo Naomi o lake taiet. E te toe alu I le whale. Ia, mo le mawhaina e savali. A wā foi. O kuka Naomi e selfie fe e vai ane a le malu o le ali. O le cream chicken. O le ulu o le manu, na to tsila fia. O le fai ai busi o pepe e umama kulimi ese. O so o mea aina faspovi ma mea uma. E le tasi pe luani mea ai lunga lau. Tolu whaalima, a taimina. O laua whaafefete fo le pani popo lato. Ia o tūlanga nā o le tinana I ai la mātou mawhitanga. Le la ngona I lava le whaafetai. Mōnim whaamamate nofo le iesta vale a whaavai Naomi. Sāma vali mea uma. Pele stene whaavai le au talavou. Mana wa mai a matan sa vali. Mua whaavai sa vali mai ai Naomi. Pe whaakali se lifi a Naomi e sa wai. Ia ai matou sa vali la iti mai ai tua. Ia e pe o nei e o I le au talavou. Pe ia sila fia lewa ta ape uma le au talavou ia sa ia nā taimi. Le au talavou le pe na tā ua na wha mau popoina le au talavou mai I le nā taimi o tangata. Fu e fresh mai Samoa. E whatoa mai Samoa o mai loa amata le au talavou a le ka le sia pe o pitone o tā ua o semi o le wainga umana. Ia e vivi a ia le anganga I le atua. Ona o le neitina. Wana I wha mau popoina. Le ngatai lona ainga. E wha pēnā le pa ia o le e ka le sia. Le Naomi ta whimana lau malanga. Ia le
Ia, mua atu. Toi titi fo I mātou whaasosolo atu. Ia, wa o mātua fo I leo vaenga ia. Se si mea e to sila fia, o lo usola ia ainga. E te langa o te nia e Naomi. Wai pei Naomi e, o le Samoa e pei ia ainga o le Toeaina ma le pālangi. Ala tu whai mai Naomi. Whai so ie. O le teine Samuelu o se teine pālangi. Ia o lea Naomi whaftai lo whai usu. Aluia lau malanga ma le fia. O le a whaitali ali manu ma wa aile whanau nei. O le mea sili nana e fia ai a oe. A o le a inu ai le mātou tuangane. Ia whaftai manuia tātou tapua inga. Ia manuia tātou au fia whaftai. Salole avanone yo le pese tatu a inga pe a fai yo. Tatu pese pe a fai yo. Tatu a inga uma. Tatu a inga toke lau.
Ia whaisawa o ngā mo o Iesu. E oli oli au mawhi. O anau nau lo toi a te oe. So tātou e ola mo ia lava. E le oti foi se tasi mo ia lava. A wā whai tātou te ola mo le li. Pe a whai e oti mo le li. Le nei pe oti pe ola i tātou. O tangata lava o le li i tātou. O ale mea lava leo maliu ai ke riso ma ua toe tū mai ai. Ma ua soi fua ai. Ina ia whaia o ia maali i e uoti a toa mai ola. E a mata ane le ma ngā ruenga whawhaife au te tono le. Au rotu le nei le tau sanga e. A whaife salau i vasfuru marifitu. Ua lewa o na ngā lulue Naomi ma whaavae ma la whanau o se matawhale o le aurotu nei. Ma ua a vea fōia whaavae a le ia vea nāwa le i paialona sofa matai o le malaman. O se tasi o taitai i le whamau popoina o tūpulanga o le aurotu nei, a maise o alo ma whanau, whai malanga mai Samoa, ia mawhea le aurotu nei e tāpuai, ia ma atia e ro lato wola whale anganga. E o ana foi le vai tau lea wa lewa o na whaile tofi tiakono, o whawai ma Naomi tono le aurotu, tono isi ia, tia kono talavou na whai o lātou tofi tia kono mataitai ia mātia e au rotu i tonu o New Zealand nei e la vea i la ia whawai ma Naomi i le vaenga le nao le anga e mai o tangata mai Samoa New Zealand nei e o ena foi vai taimi leo wa iai umala whanau e o i le la tama lai titi leo tesa mateo mai ua iai tesa i tonu le a inga lea. Naomi am whai ona o wha matala ina o si tangata e le ngana wha Peritania, she's an all-rounder member of the church. A le lai fōlinga mai le wha matalanga ali Manuel mafuanga le na la ona all rounder ia Naomi le ulotu nei. Ore te usa i linga se ngana e fesota i lu ngali ile. Ona e fōlinga mai e ai se ngali na mafua no ni langa ngana. Foi le fa ngungu na la ona fe lo. Awana tala foi ia li malman o ia le ia lu sha onga Samoa sa waile ia lu sha o te le lola pe na fa fe na fe tau i tangata ia
O le alto i ngana tala no ai. Fea tu i foi, a fai e wha matala e lesi e fai lesi voi leo e tu e rofa i atu. E le ma fai ona fai i Naomi o i wha vai a Naomi. I love you. Wana te rei ropo le adu wingal nau. A leu to falfana. Al mafuanga la leo pe ona sauno ali malman. O le lea o e ia ngan sa moa anam. Ai alua Naomi e suelana ngan sa moa. Pa wal meo le aveo Naomi polkala me e fai el lotu. E o mai la le taimi lea, e o mai. E fai a onga le au ngā sa, e iai le au talavou. Maftanga tina, o le au fai pese. E iai umana au mi vaenga umaia. Fai atu foi ma le au ngā mata ia o la foi e teitai e mana au mi tonu. E o ina ma fai ai o na atia e le ngata o na sila fia o nganu, ma le ngana sa moa. Ai o io se tangata e fia e mafuta i tonu mafutanga le au rotu, ma le kalesia, o se tangata e le whainga tā o na au mai a ngā i tonu i mafutanga lea. Ngā ngaru rue mai lava i a whawai ma Naomi o talavou. I to tonu o le au rotu ma le kalesia nei a o laiti o talavou le o ngali lea. Ma o la ua stasio ngali o sa la vea i le atia e ino le au rotu ma le kalesia nei i lona amata mata mai. Fōlinga o Naomi o le taitai leo le ainga lea. E whatonu umai Naomi e alan whanau, whatonu atua i mali malman. E le whainga o le whaia o ngā Naomi. Ma stasi leo ngari i le teimi mateo mai ai, mateo mai ua ono nofo i la fale motu. Ua ouna e la ua ia la ua fale. Tono seisi lea vaenga o le tau mawhainga o Naomi na ia wha mautu le a inga lea. O le tapena ina o le meno nofo ai. Mātia e airo la a inga ma le la whanau. E fōringa mai e whai lava mea le lotu, ma vaenga o mauitu tino le lotu. Ai whau atu ai foi ma lo la a inga. Ma le atia e ina e le ngata o whanau. A o me tua i le a inga mō nei ma le lumana. O se mawhauwhaunga sa mana o mia le atu ai ngā mawhauwhaunga i le atia e ino au tangata Samoa whai mai i New Zealand nei le ngata o ngā ruenga. O le atia e ino a inga ma whanau ina i le leo lato lumana. E fia e atia e le loto i fale o lona inga. Ma stangata fo i e maa losi lona tula i mai i le atia e ina o le ngā ruenga le atua mai le nā vai tau o le tau a mata ina o le au lotu ma le kalesia ma le no fuanga e tāpua i aia tangata Samoa. E fōringa mai o le itua ngā vaai ma mao lea sa mana o mia e tangata Samoa i le nawai tau le anga i mai New Zealand nei. O tangata i le ngata ina sue ngā ruenga ngā rurue ai na ia maua whamanuianga tau tupe a tia e o lato a inga ma tia e o lato a inga o loo i Samoa. E whai o lato a inga ma whai o lato teito o rua ma whau o lato whanau. Whai le lotu ma whai whalave lave o a inga. O linga mai o le itu ai ngā sio manga lea
Mateo mai o lo iai le anga inga o tangata Samoa ma tangata I tono le ulotu ma le kalesia. Mai fōlinga mai fo I whapena le atia ino le urungali I lea whaavae ma Naomi ma la whanau. Re ngata o tau singa o a inga o Naomi, ia ma le tau sa ilinga o a inga o Naomi po whea lai ta ape iai. Ia ai whapena fo I le tau atia ino a inga o le malmanu I to tonu o New Zealand nei. O se urungali sa tau atia e mai le ai o se mea. Ai o mai le taimi nei wale ngata ina le le a inga le lei fo I whanau. Mau ia I o lato lumanai, mai loa atu le mea anga I ai le lumanai. O ni tangata o si a inga, ia le ungali lea. E leo se ungali e tele ni me tua iai, ai o se a inga e tau mawhai na ia I loa o la a inga. Ia I loa o la so tanga, ia I loa foi o la toto ma o la ano. Ma tau mawhai na ia aua nei te ena ia so tanga ia I lo lao langa. Ia ngata o so tanga tau Samoa ia whapea foi o so tanga I tangata Toeaina. Naomi o tangata e tō anga I le lotu. O no vaenga uma ia o le soifuanga I tono leo lotu ma I tu tino leo lotu sa a fia ai ia Naomi ma alimane manue on tangata lo lotu. Ma tangata tō anga I tapo inga whaia le kalesia. Naomi o tangata whatua Toeaina I mea whaia le au lotu nei. Po a lava wha moenga o le kalesia o lo mana o mia ai le tali ino ni malo. E la vea ia Naomi le lisi o tangata filifili e tamao le kalesia. Ia malkomiti wha foia le kalesia. E ngaru lue mo le wha tino ino ia wha moenga. La vea ila Naomi tonu o le group leo tangata e filifili e whaatino ia whamoe ia. Saungali e tele la taimi mo le lotu ma le kalesia mana mea whai. Au te leo mautinoa po a fia ai le ngā solonga foi o le atia eina o whanau ono le tele o la taimi e alu le lotu ma le kalesia. Ai te tonu o se fianga lea ia la ua ma le whanau. Ia lea vea o le au lotu ma le kalesia I porua o se no whangai. A tia e ailo la ainga, a tia e ailo la maftanga. Ia ma tia e ailo la whanau. O linga mai a whamatala ia Naomi whaatuatu e whainga tāo na whamatala ia le tangata e swafa ia Naomi whaatuatu e unoa ma le whamatala ina o le mea tāpua iai. Le mea lotu ai, ma le mea alu ai ia lona taimi, ma o nā wanoa, o na tamau a inga, ma le atia eina o le au lotu, ma le kalesia nei. Hainga tāo na wha ese mea ia lua I soifuanga o Naomi. O nei fō linga mai o le sio manga lea na langona ia Naomi, ia lona Vailaau ina. O le sio manga o le au lotu ma le kalesia. Naomi o stinae mimitai lana au nanga ma lana tautua I tonu o le au lotu ma le kalesia nei. E tonu o se tangata e po whea lava e alu I Naomi ma na whaifo I ni whamatalanga e whamatala ai ni mea na te whaia e fōlinga o le tele o na whaamtalanga e whai
to tonu o le li o lana ngalue, ma lana au nanga i te tonu o le au rotu, ma le kale sia nei. E ofo iei o na taimi, e ofo iei lon malosi, e au mai iei lon tō lua ma lana whanau, ma o i foi na awala atuai lana au nanga i le atua, e ala i le au rotu ma le kale sia nei po lua. O linga mai o lona sense of belonging. Sa mafana fana i te tonu o le li o lea, ma le sio manga lea o le au rotu, ma le kale sia e fia e wha tino aia lana au o nanga. Au Naomi foi leo stangata e lei fea ngai mani whawhita auli. O Naomi o stasio tinae. Te le taimi e mafuta ai ma whaasoa ai o na whawhita auli. O na ngase. E na wā ngai mai wa mauai ngase. Sa ta wivi foi ia Naomi na ia fo ia o na whawhitauli. Ma ia fo ia foi o na ngase. Au te tonu foi o le taimi lea sa tele ai lona pipi atu o lona loto ma lona nganga i le li. E sa ili fo iai e le ngata o na maftianga o le tino. A ona maftianga foi o le mafaufau malona nganga. Te tono teimi mafuta ia o Naomi le li ma tausa ili ai se mafana. Pei lava o tātou uma o ina whea ngai tātou ma whainga tāo le ola nei. E o le teimi lea e tātou te sa ili ai i le li ma lana wha mafana mo i tātou. Lo tūranga whawhai au o leo lotu ma le kale sia nei e moni e lau whawhatai ma le whamalo i a Naomi. O le whaletua o le liti a kono. E tusa malana tautua matavela i le au ma le ngaluenga le atua i nei tausanga e teli. Malo ngalue Naomi. Tautaiae mai whaiva matiu na Vailaau ina ai o e le atua nei tau sanga e teli. Vailaau le tua ia te oe, te al tonu foi ua wha malia ina lo roto ma lo nganga. Tu sa mea lofa le tua na foi ina ia te oe. Mai le upo solo mona i le whawhine le lei, o le matanga o fie pepelo lea, o le mea whatau waa foi le lale lei. O le whawhine ua matau i le li e vi ia lava o ia. A watu i ate ia le fua o na lima o ana ngā luenga foi e vi ia ai o ia i whai tutoa. Le upo Paulo le kale sia i Roma a wae le aiso tātou e ola mo ia lava. E le oti foi se tasi mo ia lava. Wa fai tātou te ola mo le ali, pe a fai e oti mo le ali. O le nei, pe oti, pe ola i tātou, tangata lava o le ali i tātou. Wa le mea lava leo maliu ai, ke riso, ma wa toi tū mai ai, ma wa soi fua ai. E na ia whaia o ia mali i e wa oti a toa mai ola. Ona le ie ma le whamaoni wa e whamaoni nai mea iti tō fia o e pule i mea tele. Uru whale mai ia i le fia o lo wali. Suafo Jesu Keriso. Amene. La so ai ma le slide show le ainga. Ia na so ile ma le tātou talo.
God for today. I have reached my 66th birthday and I'm blowing my cake out. Thank you so much, Kira, for bringing the cake. 1, 2, 3.
Let's go. No. Yay! Tu mau pea lo mamalu ma lo sisiries. O lo matau tia ma leo fofungia. O mele lei o e whaia pea lo mātu wola. Mātu ere nei tai au. E ui na eile loi mata malingi ma le whano noa. O no la Vailaau pa ia le lie. Ai tele pea lo vi inga wa e tupu pea lo mātu whatutua. O lau fio lama e te wha mawhanawhana. I teimia mātou te vai ma pōpua ngāti ai. Mātou whalongolongo manmanino, le soifua o ngā o lau au auna na e fuai. Te leo tāleni mā ngawaa, o mea lofa ese. Sa e whātama oi ngaino na ola, ma tau tua mga lue ai. O mātou whaafitai leo le tua. O no le mea lofa tāunga sa e fuai mātua, o ainga, o le tōlua, o le whanau, o te tonu o ngā luenga ese sa tau tua mga lue ai. Ai sili foi te tonu lau whiau mana tala lelei. E ala le kāle sia e tau tuai lo fina nganu. A wala le iene a te imatou. Ai a tele pea sau viinga. Ai tu maua le whaatau wa al tangata. Whaafitai lau tau singa malawang lelei. Whaafitai lo mafuteina lo mātou tamā. Ia li ma le manu ma le whanau ma ainga. I nei tu aso whaingita. O lo iai lo mana wha mawhanawhana. Tu puailo nā tu wha moe ma le wha tutua. A lo mātou fo i tale tonu wha le wha tutua. Pe o la le whaisalamo le li e. Mātou ti sawa Vailaau le vanu le oti. I aso umalo mātou wola. A oe lama i te wha mawhanawhana ma wha anō tu tele. Mātou whaafitai foi le kālesia sa tau tua mga lue ai. Le ngā luenga whita sa whea ngai mau ona le tala lelei. I lona soifua wha le nganga. Wao ngā lea mō lau fio ma lo whiningalu. O lona soifua sa manui ai le to lua ma le whanau. Ai ale a inga o ngā luenga sa tau tua mga lue ai. Ia vi ia la o fiolo mātou tua. Mātou whaafitai pia lele ia le ngā luenga mana, o lua nganga pa ia e tau Toeaina ma leo ina, lo mātou vai ma le whaatau waa ma na itu aso. Ne ia tupu pia lo mātou wha moe e la o fio. Whaafitai ona Yesu ke wiso, au mea le whaaletanga ma au mea le wha moe ola, au mea le mautinoa, e ala lona maliu ma le toi tu. Mātou whaatasi ai ma la o fio e leola e whaavavau. E au mātou tu mau ia te ie le loto ma le nganga le salamo wha maoi. Ia e la o fio pele vi inga nei masu umeo e le whaavavau. Le tualo whai. Te le iau whaamanianga lo mātou ola. Mātou muli fo i lau whiau ma le tala lei e peona. Whaolai nai ma mātou savavali ma ngā lulu e i tono le kalisia. Ai vai au mātou tangata whaalitino. A peo fo i lāne nganga. Te leo mātou whaale tonu, te leo mātou vaivainga, te leo mātou angsala. Le tualo whai.
ia e fesoasoani mai lo matou ola tau mafai atu mo laufia. Mai se foi le malanga lo matou tina nei. O ani ona vaivaiga, o a foi ni ona faaletonu. Ia tafi malala na fainga malanga. Fa mangalo e laufia ia te ia. Ta maa foi ma le whanau, ia o a foi ni faaletonu le vanofo le taimi o le soifua. Ia mangalo i laufia lo matou tua. Le kalesia o whalewhainga luenga o ailava maainga. Ia mangalo pia i matou lava o tangata vaivai. Matou fui o tangata angasala. Matou fatu tua le maliwa Yesu ke wiso na e awina mai o lo walu pele. Ena ia toi avatu i matou le maafitanga ma lau fio. Matou mawai le fia ma le oli. Ono lo walo fetele lo matou wolo. Tatou ma lau fio le ne yaso ma o le Sauniga. Matou ina atulu matou tina. Ena ia taufi malana na whainga malanga. Tapina ina e laua fio. Se nofuanga maumoia e longu malo e whamamau. Ali man manu man nofua alo le whanau. Leo ina pele ngango laua fio. Tupu pele whamoe ma le whatutua. E te whamawhana whana. Ma e leo ina o la tu loto mawhatia e nei tuaso. Whape nafo ina i ainga na lua. Ai maisere nei au lotu ma le kalisia. Wo mai masan. E iei pele file mua lau fio. Mātou titano le ie. Ea se taimi o mātou whalongolongo e lo feta lei mai. Launga lau fio ale le whatau vao le au auna. Ale a mātou whalongo e wholofola tupu pele whamoe moe. Taimi o fita ma taimi whaingita. Mana tua a inga o lo tangi mai ala. O e wale mawhai o no mātou mafuta. Ono wha moenga o e si la fia ma mafuanga isi. Iai pia wha munianga la o fia mo ina tau. Toi taimi o nene aso man maftanga mo lo mātou tinane. Iai pia luanga le leile ie. Tau no une mea umane manuia, tele pia sovi inga. Fo i mai alo mātou whatau waa ma le leaunga. Mātou titano ia, e la tulo sof pelo Yesu ke wisolo mātou li iman faol. Amen. Pese se lau lima sifur maltas. A mai ale vi inga leo na tulai atu leo le tamaya tuiso po anga mo se upa mawhanwhana mo tātou. Se lau lima sifur tasil pesi.
tātou whaalongolongo inisio whiong pa ian le tua. Tu si whaitau le asoa tu sae ma le whasinonga le tu si whaitau asa. Samuelu mua le mata upu e se fulu ono. Au le se fulu wha e whaangata i le lua se fulu tolu. Au le au whaitau wina se fulu wha i le se fulu walu. O nisio a whiong pa ian le tua. Ua tea lea nganga o lea li i a saulo. Ona o Sofia lea o ia lea nganga leanga mai lea li i. Ua whaiatu au na saulo i a teia. Whauta mai ua o Sofia oe lea nganga leanga mai lea tua. Ia whetalai mai nei lo mātou a li i. Iau au na, iau luma. Mātou te sai lia se tangata o poto e tale kitara. I lea au mai, lea nganga leanga mai lea tua i a te oe. O na tā i lea ia i lona lima e te le lei ai. O na whai mai lea o saulo i ana au na. Sa ili mai ia mo au se tangata e poto e tale kitara. Ma o tō au maia o ia i a teau. O na tali atu lea o le tasi o tau le lea o whape atu. Sila mai ea. Ua ui loa le atali o Yese le pete le ema. Ua poto ia e tai le kitara. O le tangata ma losi tele, ma le toa, ma le maupu. O le tangata au le lei, o lo ia teia fo i le ali. Our scripture reading from the Old Testament, 1 Samuel chapter 16, selected verses. Hear the word of God. Now the Spirit of the Lord departed Saul, and a harmful spirit from the Lord tormented him. And Saul's servant said to him, Behold, now a harmful spirit from God is tormenting you. Let our Lord now command your servants who are before you to seek out a man who is skillful in playing the lyre. And when the harmful spirit from God is upon you, he will play it and you will be well. So Saul said to his servants, Provide for me a man who can play well and bring him to me. One of the young men answered, Behold, I have seen a son of Jesse the Bethlehemite, who is skillful in playing, a man of valor, a man of war, prudent in speech, and a man, and the Lord is with him. Onisio, foi upu filifilia, mai le whiangainga fou, tala le lei tu sia luka, le mata upus fulu lima, foi upu le luas fulu lua, i le luas fulu wha. Aua whai atu le tamā iana au auna, au mai aloa le ofu tata vai, e au pito le lei, ma wha ofu i a teia, ma tuu se mama i lona lima, ma wha se e ona vai, au mai a foi le tamai poti povi peti, ma fasi, tātou te ai, ma oli, au alo a tali le nei na oti, ua toi ola mai, na lei loa foi o ia, au a maua, ona lātou oli ai lea. Ia whamanuia lea tua i tātou, whaalongolongo inisio ana whiongo pa ia. Ia tu maupe ia teia lona lama vi inga, nei ma se iao o i le whaavavau lava. Amene. Ke o tātou te talo. Le tua le tamā. Fe soa sone mai mo i mātou i le neitu la.
whaupuina lau ona mai lau fio. Ia mātou whaalonglongo ma le tutoa. And may the word of my mouth and the meditation of our hearts be accepted unto you, our Lord, our rock and our Savior. Amen. O le voi upu na tātou whaalonglongo iai, ua alu ese le anganga o le tua ia Saulo. Ma o le manatu au tu ia o le aso o Saulo, Saul. Au le avea Saulo matupu, o ia o se tangata pe o oe lava mao. Sa sue le asini o lona tamaa. Before Saul became a king, he was just an ordinary man like you and I, seeking a donkey of his father. And before this mother, before us, Naomi, became a wife of a deacon, an all-purposes woman in this aulotu. She was just a tokelau girl. And here we are. All this week we learn about individual people. We learn about Job on Wednesday, on Tuesday. On Wednesday we heard about Mary Magdalene. Yesterday we learned about the legions. But this morning, who is this man Saul? O ele nei tangata. O le hafo ila sota inga o se tama au le tina lea whaiail tātou whaamawaenga i le so. Au te tonu e, Sauniga pe lava e le atua wala e o mai aila na whesoa swani i ate o tō mai tātou umalava. Tulou ni toke lau. Ia manu lava kua, i loa lava e kua tō tātou mātua tēnei. Ai hoi tai, hoi tahi mai o kua tō, o mānei a mangali ai te mahutanga tēnei. I loa kua tō te mātua tēnei, nai lahi lava nā mea toke lau nai hoi. Tau lawa ne sila fia tātou ainga Samoa. E le ai ase toke lau e le iloa wha Samoa. Io e. Vanga na ai la tō New Zealand born. A tonu e la tūti le sila fia le ngana Samoa. Au mātou na whanau I toke lau. Mātou te ola I fo lava e wha au ngāle tu pa ia Samoa. Ia me la lea e. Tūti le malamalama I la mātou ngana. Ai mātou te malamalama le lava I tō ngana. E le ailan tō tau suwa I whai. Awa mātou te malamalama ai. Eo e. Ia, au nei tangata o Saulo. I le tusi pēna o whaitawina atu o se vaenga. Awa e amata mai lawa le mata upu e valu. Samuelu mua. E tala ai le nei tangata po ai. O Saulo o lona tamao kiso. Mai o se ainga e tū le lei. Ai na amata mai ai I le vala uina ma le filifilia o Saulo. Ina ua maua e tato o atali o Samuelu ua ieni tūlanga whaale tonu wa iai. Ua le fia iai tangata o Israelu. A tonu le mafuanga nana a e ai se manatu. E tala noa loa ia Samuelu a mana o mia se tupu. Ona winga le o atali o Samuelu. Ua mafu ai. Na langona e Samuelu le whaanoa tele. Ona tala noa leo Samuelu I le atua pe lava o masani perfecta.
Ave mele tu ia Samuelu. Aua te tō tā mai ona o langona o le nuu o whaiatu. Whaamalie. E leo oe nāua la tau te ena. A wau le nei ua te ena o Israel. O nā alu leo leo langa o Saulo. Pe lava na mau atu. A wala o le atua e fili ai o na tangata. Le iloa le asini o lona ta maa. O na wātonu lea e tiso si o nā talii. Ma si au nei o e su e mai. Ai le iloa a wala ia o le atuana. E o laia. E o atu laia. Ia Saulo. Ma se tasu o ona. Ai laua uma o na tala noa. Le atua ia Samuelu. Ai eile tangata lau au manatu e fili e whai matupu. Lua te whailoai. Wha whailoai ai. O ia le nao au filifilia. E omi le tala. Mai le mata upu e valu. E o lava i whai unga. I le teimi na maliu ai Saulo malona ateli i o nā tana. E whaamatala le lei i te tonu lao le tusi e pēna whaitawina manisio mata upu. Au le nei lava mata upu e sifulu ona. E tā unga ai tu langa ua ruese ai le nganga o le tua mai a Saulo. Mana tua o Saulo e leo lona fina ngalo lea, vea matupu. Au lea tua lava na filifilia. Tu langa fo ina whai ai. Ia nao lea tua lava na te sila fia. E uia e iai tangata sa lea mana nao iai. O i la tō fo i sa mana nao iai. Male fia. Ua a vea i lava Saulo matupu Israel. Ia tātou te iloa e whaasfulurua tau sanga na avea ai Saulo matupu o Israel. Na amata i se tūlanga le lei, fia iai tangata. Al me mua na lui tau ai leo langa o Saulo. O taimi le taua maamoni. Fili e Saulo tolu afe o tangata. Lu afe sa ia teia, ai tu le afe i lona atali o i ona tana. O ili temi o taua o vai atu oka se toa tele. Toa tele le au tau amoni. Ia, pe iau mea uma vai atu toa tele o le au tau o fefefe. Ua mata o estangata. Pe ane o toe lava o le toa ono se lauta ngata sa te toe. O le vatonunga Samuelu na whai a Saulo. Ono sa i se fitu aso. O te alatu e osi se taulanga. Ai pita iane ua leo stai Saulo. Ua vatali Saulo ua le sau Samuelu. Ona tango lea Samuelu e osi le taulanga. Se mea le te tau na whaia se tasi tangata nao le osi taulanga sili. Awane. Ua uma le osi taulanga au a tau nuu voi Samuelu. Samuelu. Mai Samuelu Saulo. O le ala o mea nau whai. Mai Samuelu. Pai mai Saulo. La e te sila fiau. Tua tele le au taua o ese. Ua fefefe. Mea leo au tango ai whai le taulanga ona foi. Ua ele tau sisi le teimina tu e te tau nuu mai ai. Me mua nao whai e Saulo. Va meira ia Samueli a Saulo. Ua ele ustai. O i nei lava na amata ai whale tonu. Le vā o Saulo ma le atua.
ai maise ai la o whaatonunga le tua na whai mai ia Samuelu e whao atu ia sau. Na whai e pei e usitai saulu. Ai le usitai. Tasila nei o whaapita uli o lo whea ngai pia lava mai tātou. E o lava ia i mātou au nā le tua. A whai mai se whaatonunga le tua. E te tau lava o na ustai ai. Awa a le ustai ai. Lo na winga ua toe oe se papui pui i le vao oe ma le tua. O le mele au tupu. E mese ai le taua ma meleka. Na manino lava le whaatonunga i asaulu. Whasioti uma. Aua ne iese mea tutoe. A latau te sila fia. Ua whaasao mai e saulo le tupu a meleka ai maise nai ma moe pipeti ma povia. E whai ai le taulanga. Tulanga lava le nei e whale tonu ai. Na tili ai o na whale tonu ai le vā o saulo ma le atua. O lona le ustai. Ai mai Samuelu saulo. O ha mea nātu e whaalongo atu iai. O mā moe ma povi. E sili atu le ustai nei lo le ngā o mā moe po. E se ama natu le tangata e se foi ma le fina ngalo le tua. Landa tātou whaalongolongo i whaamatalanga i le pō o le family service. Tā lo whai si nei tina. Ai mai se lewa le mōli maua na uso ia ane na whai. Na maua ma mala malama ai tātou i le mafua anga na tausi ese ai. Na avea ai ma awha fine o Samuelu. Ma le tina. Talo whai. O lona tamā moi o Filipo mai le motu o whakaofo. O lona tina o ane mai le motu o atafu. La vo in tātou whaalongolongo i le mōli maua a le tamā. I le mafu anga. Ua pese iwa o na uso moni. Ma ona tua ngane moni e le masani i ai. E whapenasi o tātou o langa. Ai pei lava o le nei tangata o sauro talo whae. Lona le ustai. O lona le whaalonga. E le se mea le lei pēna tātou whaalonga iai uawa ese. Ua alu ese le anganga o le atua i ateia. E whapenai tātou umalawa. La tātou te loa tātou te sila fia. E teimi o le whaatasi mai le atua i ai tātou iai mafuanga. E le ona o le atua. Ai ona o i tātou tangata. Ua nofo lava i tātou ma whai mea tātou te mana nao iai. Ma mea tātou te loto iai. Ma mea tātou te manatu o le leilea. Ai pese a i e leo le fina ngalo le nao le atua. E ese la ma le tina nei. Tātou whaalongolongo i ona winga tau sa fia. I ona winga tau mo whai. Teimi o lona tupu ae. A vea ma whale tua o le tiakono. Le ma le malu. Talo whai. O te tali tonu o se tina sa ustai. Sa whalongolongo e le ngata i se ona tāne. Ai wape nā fo i le kalesia. Whai whi au. Ai mai se ona tangata. Toke lau. Ona a inga Samoa. Sa ustai ai le nei tina. O si tina whai me le lei. O se tina e alofa. O se tina sa whai ia mea sa fia iai tangata. Tā lofa ia wawai. Ua tu ua oe
e siau pele. O se sa lua mafuta whaatasi. Ma sani lava na mātou wheloai a le i lunga i matawala pe nā fo i mea whakaofo e o atu ai le ulu ngā li le nei. Au te whawhetai fo i le nei aso. O te teimi mua le nei ua u whaalongo ai ua whaatoke lau le tamā i a whaavai. E whapena, tau te iloanga e whapena whaiwhi au sa mua sa o atu i toke lau. E sea ona e whaalongo e tau tala i le ngangana toke lau. Ai pe mape a. Ai a o i sa mua. O le tau tala i le ngangana sa mua, alu le wha toke lau. E whapena la sta manei. Talo whai. A onga le neiti nana. Na whisoa nei a te ole ta maa. La tu umalawa no nofo i toke lau. Consider yourself lucky. Io e. Whaafetai le tua. Tatou mawhutanga sa mua toke lau. Pea sa iei toke lau i lalo le ka le sia sa mua. Sa ta ua i mātou le tamawhai. Tamawhai ale e ka le sia sa mua. Ai na o mātou marilia le ka le sia sa moe mātou te oe whailawa le ka le sia. Ua le to ta ua lai mātou le tamawhai. A ua ta ua o le uso lai titi. O le uso lai titi. Ia lai o mai nei lava. O le tūlanga la tau lava ni tau sila fia. O le tau sanga le whai amatanga o tau sanga neina. Wha pa ia ai le ka le tuspa ia toke lau. Ia talo whae lai i la toe o lai fo i toke lau le lope tue mawhai o na tue tau tala i nga ngana sa moa. Au alaua iai ai mātou tuspa ia. Ai petai, tātou whaalongolongo i le tala luka, i le nei tama. Tama wha mau mea. Whai lawalo na loto. Alu e fia i loa le lalolangi pe whape i. Au le mea sili na le lei. Na tue porto. Whape i fo i lona tangata. O le au tu lai ma toe fo i lo utama. Mo whai atu iai. Ua o ngā sala i o luma pe nā fo i leo i le langi. Aua nei toi a vea au se tasi o watani. Ai a vea o pese au ona i ate oe. Ai pēna tātou whaalongo iai, vai mai le tama, i lana au ona. Au mai le ofu, pito siliona, le lei. Au mai le mama, au mai se vai. Tu atu i ate ia, o fia o lo watali na lei loa, au ato e maua, na oti, au ato e ola mai. E whapena si o tātou o langa. Tā lofa i a saulo. E uina langona i ia lona whaanoa noa i le meo tupu. A le anga o le ustai. Pei lava o le amatanga a tamu maewa o le ustai o le mafuanga ia. Na turi ese ai tono o le whātoanga i e tena. Ai tātou te whaafetai le tua. O lo saunia pe lava ia wala e fesoa soni mai ai ia i tātou. E le mawhai lava o nā vesea le alofa o le tua. Ia te oe maao. Pe lava o na ofo mai ai lo nā tali i to tasi. Ma liu i lunga o le sātauro. O na oe maao. Ane malo. Whawhitai lau tautua. Wa vea lava oe o se toke lau. Pei lava o laifo i te tono nei au lotu wale nei e ka le sia. Tau sa fia winga toke lau o na oe tono le nei au lotu. Ia. O le lu ia mo i tātou a inga. O saulo na amata le lei.
ai wei ua whaale tonu. A le nei tina, ngā mata mai au ilai titi. O lava o mai le, ma la au le maliu ma le oti. O lo wha maoni pia lava. O lo tu mau pia lava lo nā lofa i shona li. Ma wha maoni tono le nei e kalesia. Ia lofa le tua ma. Wha mawhana pia i le tamatu ua ma si whanau. Pe nā i tātou umalawa o tātou whatasi. A vea le tala o tātou whalongolongo iai, whai ma lui tau i o tātou o langa. Ia tātou tū mau ma le wha maoni. Ai maise ai a tātou stai pia. There goes to all of you young people who are here. You've got to obey your mom and dad. You've got to obey God. Because He knows better to all of us. Ia tu mau ia te ilo na lava vi inga, e peo na sa iai le amatanga, e o mai nei. Ma e o lava i le whaavavau lava. Amen. O le whawhtailau, sunga le tomato ina e tu samale, mana manga pa ia i le nei tae awe moli ai wha mawhan whananga i tamai ali manu ma le no whaalo wha pea inga na lua ia se whawhafonga anga fo ia a le au lotu ma le kale sia i le nei tae au whamanuia le tua i lau sunga ma le whalitua mai se le whenga iei ma le wheau ma le ngā ruenga na tātou tutulai ma usul pese 5 sfutasi pese 5 sfutasi whai i aile tātou Sauniga o na tātou anga i atu lei oi i le whanua maliu i whanua tapu ia o le mea o le a i aile no whanga e lango mawali tina ia Naomi 5 sfutasi pese
leo la whangasolo atu le sao le tātou tina, ia me tātou anga ia tuai o le whanua maliu i whanua tapu. Tell